La ville qui respire et celle qui étouffe. Il était une fois, dans un monde pas si lointain, deux villes sœurs nées de la même rivière, de la même vallée, du même ciel. Elles partageaient un vent semblable, un soleil identique, et pourtant, tout les séparait. La première s'appelait Soléa, nom doux et lumineux, comme une note suspendue dans l'air. L'autre, Asphodia, portait un nom plus rugueux, comme un souvenir que l'on aurait oublié de chérir. Elles avaient grandi ensemble, à quelques kilomètres l'une de l'autre. Leurs rues s'étaient dessinées au fil des siècles, leurs places avaient vu naître des marchés, leurs écoles des idées. Mais c'est dans leur relation à la nature que leur destin avait bifurqué. Soléa, la ville qui écoute les arbres. À Soléa, le béton avait appris à se taire. Il ne régnait pas, il cohabitait. Les architectes dessinaient les maisons autour des chênes anciens, comme on compose une mélodie autour d'un silence sacré. Les toits n'étaient pas que des abris, ils étaient des jardins suspendus, des lieux de repos pour les abeilles fatiguées, des prairies pour les oiseaux en voyage. Dans cette ville, les trottoirs étaient traversés par des racines, et les enfants savaient les enjamber comme on respecte un vieux sage. Chaque quartier avait son cœur vert, son parc vivant, son arbre ancestral sous lequel on venait méditer, lire ou simplement respirer. On disait même que certains arbres connaissaient les prénoms des anciens, tant ils avaient été témoins de confidences, de naissance, de départ. Et quand la pluie venait, elle ne fuyait pas à travers les caniveaux, non. Elle dansait dans les jardins, elle s'infusait dans les sols poreux, elle chantait sur les feuilles larges des magnolias. Elle nourrissait la terre, la ville, les êtres. Les habitants de Soléa marchaient beaucoup, non par nécessité, mais par plaisir. Les rues sentaient le jasmin, la lavande, l'herbe mouillée. Même en plein centre, on entendait encore les oiseaux. Et parfois, si l'on était attentif, le murmure d'un ruisseau ancien qu'on avait laissé libre de serpenter. Les écoles enseignaient les mathématiques et la poésie, bien sûr, mais aussi la patience du bambou, la sagesse du renard et la danse des étoiles avec les lucioles. Ici, on croyait que préserver la nature n'était pas un luxe, mais un acte d'amour, un contrat sacré avec le vivant. Les murs étaient couverts de lierre, les toits de mousse, les âmes de douceur. Soléa respirait. Et parce qu'elle respirait, les cœurs aussi respiraient. Asphodia, la ville qui a oublié. De l'autre côté de la colline, Asphodia s'était levée plus vite, plus haut, plus fort. Elle voulait briller, dominer, accélérer. La rivière qu'elle partageait autrefois avec Soléa avait été canalisée, puis oubliée. Elle coulait désormais sous terre, invisible, étouffée dans un tuyau de béton. Ici, tout était lisse, fonctionnel, rapide. Les arbres. On les avait coupés pour élargir les voies, pour construire des parkings, pour ne pas gêner les antennes. Les oiseaux, ils n'étaient plus que des ombres furtives, étranglées par le bruit, chassés par le verre et l'acier. À Asphodia, on parlait d'efficience, de développement, de croissance. Mais personne ne parlait du silence qu'on n'entendait plus. Les gens ne marchaient pas, ils couraient. Les enfants jouaient derrière des vitres, les vieux regardaient la pluie tomber sur l'asphalte, sans parfum, sans couleur, sans vie. Les hivers étaient plus froids, les étés plus brûlants. Les vents tourbillonnaient sans but, chargés de particules invisibles. Les murs suintaient de fatigue, les visages aussi. Un jour, les moineaux ont disparu, puis les papillons.
puis les vers de terre. Mais personne ne s'en est vraiment aperçu. Pas tout de suite. Le murmure de la mémoire. Un vieil homme, né à Asphodia bien avant sa métamorphose, racontait parfois aux enfants qu'ici, il y avait autrefois des prairies où l'on cueillait des coquelicots, que la rivière chantait à ciel ouvert, qu'un renard avait un jour traversé la rue principale, entre deux tramways. On riait un peu. On ne le croyait qu'à moitié. Et pourtant, dans ses yeux, il y avait la trace d'un printemps qu'on avait effacé. Un jour, il marcha jusqu'à Soléa. Il y entra comme on entre dans un rêve. L'air avait une autre densité. L'ombre des arbres le caressait. Le chant des oiseaux le fit pleurer. Une jeune femme l'accueillit avec un sourire. « Vous venez d'Asphodia, n'est-ce pas? On sent toujours une sorte de vent triste autour de vous. Mais ne vous inquiétez pas. Ici, la nature soigne ce que le béton a blessé. Quand la ville guérit l'âme. À Soléa, on disait souvent: une ville est vivante si les racines peuvent y respirer et si les hommes y ralentissent. On plantait des arbres non pas pour décorer, mais pour réparer. Les toits végétalisés captaient les pluies, filtraient les bruits, rafraîchissaient les nuits. Les murs végétaux abritaient des insectes, des mousses, de la mémoire. Les écoles avaient des potagers. Les hôpitaux, des jardins thérapeutiques. Les immeubles, des terrasses partagées où poussaient des tomates et des sourires. Il ne s'agissait pas de revenir en arrière. Soléa était une ville moderne, connectée, fluide. Mais elle avait compris une chose essentielle. La nature n'est pas un obstacle au progrès, elle est le souffle qui le rend habitable. Le coup du silence vert. Asphodia, elle, commençait à craquer. Le bitume se fendillait sous la chaleur. Les conduits souterrains débordaient à chaque pluie. Les enfants tombaient malades plus souvent. Et les gens, surtout, les gens se parlaient de moins en moins. Un urbaniste lança un jour une idée. Et si l'on réouvrait la rivière? On le traita d'utopiste. Mais quelque chose avait été semé. Des citoyens se mirent à planter, d'abord en cachette. Des bacs de fleurs sur les balcons. Des arbres dans des coins oubliés. Des graines dans les fissures. Puis vinrent les fresques. Puis des ruches sur les toits. Puis un banc sous un érable qu'on avait laissé grandir. Et le vieux, celui qui avait marché jusqu'à Soléa, revint avec des livres, des plans, des idées. Asphodia commença lentement à se souvenir. Deux villes, une même vie. Soléa ne jugeait pas. Elle accueillait. Elle inspirait. Les deux villes, autrefois séparées par une vision, commencèrent à se regarder à nouveau. Elles comprirent que la beauté d'une ville ne réside pas dans sa hauteur, mais dans sa capacité à laisser de la place à ce qui n'est pas humain et pourtant essentiel. Un oiseau, un ruisseau, une feuille morte qui tourbillonne au pied d'un enfant, voilà la poésie urbaine oubliée. Et maintenant, aujourd'hui, de nombreuses villes se tiennent à la croisée des chemins. Certaines veulent ressembler à Soléa. D'autres poursuivent le rêve gris d'Asphodia. Mais quelque chose change. Partout, des gens écoutent à nouveau. Ils tendent l'oreille aux racines, à l'eau, au vent. Ils comprennent que le bien-être n'est pas un centre commercial ouvert 24 heures sur 24, mais un banc à l'ombre d'un platane, une mare au bord d'une école, une libellule qui survit. La ville est un poème qu'on écrit à plusieurs mains.
Si nous voulons que nos villes soient vivables, respirables, aimables, alors nous devons réapprendre à cohabiter. Pas seulement entre nous, humains, mais avec tout ce qui vit, tout ce qui rampe, bourdonne, bruisse, murmure et pousse sans bruit. Car une ville sans nature est un corps sans souffle. Et une ville qui laisse la nature grandir en elle est une cité du cœur, une promesse, un futur doux.